Díochait a d'uirmhile. Tá tú an seo mar babhaileit an ghaeilge a ólam. Gurbh maith as bheith an seo. Tá an ghaeltacht is mó agus is cainti dawan átógáil againn, agus is achtra spríúil é. Bíam anamhuíoch as arbubble. Tugann sibh ardú crí dom. An raibh is agat, go bhfuil pudchréile agam. Tá beagnach 50 episóid fáil. Is féidir leat éisteach leis Spotify, Apple, nó cabbé áit a bhaigheann tú de fudchréaltaí. Labhraíonn le agus fólamíonn ó starathe, ilteangólathe, ceoltóirí, síocólathe, ealaíontóirí, scríbhnóirí agus daoine simúla eile faoin ár gultúr, teanga is tír. Tá episóidí go hiomlán trí ghaeilge, agus tá episóidí dá theangacha, agus i méarla. Gach seachtain, ba nuachlitir á seola agam, le hideas, amhráin, achhainní fólama, nuacht, scéalta, agus slíte de ghaeilge a neartú. Tá bailiúcháin ómhór nuachtlitricha, séir an aisce, le fuam fáil chana héin, anseo YouTube. Chomh maith leis sin, tá achhainní séir an aisce ma thiamh gréasáin. Joigh tú ábhar cosúla fuamniu ghaeilge agus abertí úsáideacha don chorcail comhrá. Agus an sin, nuair a bhaid tú gafa le ghaeilge ag mothú na montáistí i de héal léithúil, béidir go mbeidh tú chuirsa tomthach, linn, nó ag gaiire gach lá in ár bubble, ag léamh le chéile in ár globanna leabhar, ag canna in ár gár, ag scríomh dáanta nó scéalta, le haigh ar gceachtainna beo seachta niúla, ag éirí páirteach in ár bubble takeúil, cardúil is sprágúil. Buin taitneamh as an aistear. Tá an seo gach céim, ag dul ó neart go neart le chéile. Smaoinemh na seachtaine. Tá an taisce atá á lorg agat, san uamh a bhfuil agla ort dul isteach inti. Fan fisrach, fan seaswach. Grá mór. Molly.